Merheba, nomê mi Emîr o, pê nomê mi Qolax, ez şina sinifa şeşin. Ez şima rê yo estare vana. Di hegêj von ma, von. Hocam. Hocam. Hocam biliyorum. Tamam. Hocam durdurun baştan. Bir şey olmaz, sen devam et, oradan keseriz. Daha iyi. Sakin ol. Nasıl başlıyor ondan? Di hegêj vo, u yok von, wilay ez sıkılmış bena, von ma her roj boş boş nişên ri, von bî ma xur yo gurî bik. Nişên ri, von ma çita, von ma çi gurî bik. U yok von, von ma xur sual ri, non ri. U yo zî von tamam, şin hêga, hêga sual non ri, barcî sual o kên, her miqatê hêga bên, bara yo wext verîyen ve barcî yo wext verîyen, o di hegêj oncî yên hêga, honîyen sual nîvejîyen. Nişên ri oncî von, ti von çi sual nîvejîyen? U yok honîyen eg yo mîyesa hêga di fir dona, von wilay mi dî, von en be, von semed en mîyes ra en sual ma nîvejîyen. Von ti şi kî ra tifing bîyar, von ma en sual, von ma en mîyes kişên wa sual ma vej. U şin kî ra tifing a, von bonî ça mîyes nîyar usa, ti tifing non pa ti kişên, von tamam. Mîyes şin sêr alij mîyerik nîyar ri, hevalî tifing kaş ken non pa, honîyen hevalî pay ser qelbîyena ra, dest erzen heval xu, honîyen nîwarzen, urzen uc von çik nîbon, yo înon ra yok ma. Qedîya. Hocam qedîya. Yok, yine yok var.